Республикаса олысьяс дугдывтӧг чукӧртӧны миян боечьяслы отсӧг. Татшӧм бур сьӧлӧма йӧз пӧвстын и Полина Ефремова. Ань весиг ветліс миян боечьяс ордӧ, нуис налы козинъяс. А мотосоюз «Зыряне» ыстіс салдатъяслы сварочнӧй аппарат. Водзӧ та йылысь Елена Хозяинова. Ну что, мы на территории ДНР. Едем на двух буханках, уазиках и газель, которая везет у нас также посылки и пиломатериалы. Гуманитарнӧй груз петіс Мылдінысь апрель 11-ӧд лунӧ. Кӧрӧбъяс тыра кык УАЗ да газель. Донецкӧй Народнӧй Республикаӧдз туйыс кузь, 10 лун чӧж. Ну что, мы в Донецке. Едем на место, где будем выгружать пиломатериалы. Погода, слава богу, пока фартит. Солнышко. Жизнь здесь обычная. Люди ходят на работу. Пиломатериалъяс СВО-ын зонъяслы вичмӧдіс «Печораэнергоресурс». Пӧвъяс ковмасны оборонительнӧй стрӧйбаяс вылӧ. Доску привезли, уже ребята разгружают. Гуманитарнӧй отсӧг чукӧртіс да нуис волонтёр Полина Ефремова. Ветліс спецоперация зонаӧ медводдзаысь. Военнӧйяслы сетісны кык буханка, ӧтисӧ ньӧбисны йӧзӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ. Полина Ефремова чукӧстіс республикаса олысьясӧс да ӧктіс 250 сюрс шайт машина ньӧбӧм вылӧ. Мӧдсӧ донтӧг вичмӧдіс предприниматель Александр Карпов. Автомобильяслысь видлалісны техническӧй дасьлун. Ставыс лючки. Ну что, свою первое задание, так скажем, мы выполнили. Ребятам доставили две машины. Второе задание — адресные посылки. Нам они очень важны, чтобы ребята получили какую-то весточку из дома. Ну, так получилось, что птички летают, бомбят, нам пришлось уехать. Не со всеми мы, конечно, увиделись, не со всеми мы сфотографировались, видео. Если кому-то не сказали спасибо, то уж простите нас. Быд боечлы рӧдвужсянь киас сетны гижӧдторъяс эз мойви, торкисны беспилотникъяс, ковмис весиг дзебсьывны. Птичка летает, мы спрятались. Сразу ребята меня увели. И сами тоже. Вот прячемся. Век жӧ миян боечьяс, юксьӧ Полина Ефремова, олӧны тыр-бура, лӧсьӧдісны оланін, быд, весиг пывсянь лэптісны. Отдыхают. Да, качалка есть. А в огород будете сажать? Мы уже садим, у нас уже укроп посажен, лук посажен. Ничего себе, какие вы молодцы. Сёян-юан, сисьяс, маскируйтан тывъяс да челядьлӧн письмӧяс. Тайӧ сӧмын этшаник, мый вайисны волонтёръяс миян землякъяслы. Быд сикас отсӧг зэв дона, пасйӧны боечьяс. Сосногорску привет большущий. Всем моим родным, близким. ЦРБ, моему любимому, большущий привет. Скоро приеду домой. Всё, удачи всем. Уважаемые земляки, дорогие земляки, хочу выразить вам искреннюю благодарность. Вместе мы сила, вместе мы победим. Отдельно я хочу выразить благодарность Полине Николаевне, которая организовала эту поездку, организовала жителей Троицка-Печорска в оказании нам помощи. Всем огромное спасибо. Родные и близкие, мы вас любим. Ждите нас. Мы вернёмся с победой. Ровеньки карӧ мӧдӧдісны сваритчан аппарат. Сійӧс Донецкысь военнӧйяслӧн корӧм серти вайис «Зыряне» республикаса мотосоюз. Сы отсӧгӧн ӧдйӧджык позяс дзоньтавны военнӧй техника. Сегодня нам привезли замечательный аппарат сварочный. Талун миянлы вайисны зэв лӧсьыдик сваритчан аппарат Коми Республикаысь. Ӧні кутам ӧдйӧджык да бурджыка дзоньтавны техника. Позьӧ сваритны кыз металлъяс. Буретш лун-мӧд сайын сварщикъяс сёрнитісны, колӧ пӧ эськӧ профессиональнӧй аппарат. И мӧвпъяс збыльмисны. Ыджыд аттьӧ Коми Республикалы. Отсалӧ боечьяслы ставнас республиканым. Гуманитарнӧй груз чукӧртӧны и организацияяс, и абу веськодь йӧз. Фронт вылын колӧ ставыс: вӧлӧга, гигиена вӧчасторъяс, паськӧм, радиоприёмникъяс да квадрокоптеръяс. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал.